He came to me crying. I told him, "Buhari, don't cry. I'll make you the president." Today, is he not a president? Buhari failed with Jonathan. You know what they call F11? When somebody fail all the courses, F9. He fail. Then Atiku will come and be speaking Muslim. Walai, talai. He's trying to tell you people, na lie I lie. So when you see Atiku say, "Walai, talai," tell him, "Na lie you lie." People have been asking me, "His Excellency, what will you do to the youth of Nigerians?" I have promised the youth already. Turn all the so-called Yahoo Yahoo boys, turn them into experts in creating and manufacturing chips for that Dazan, Dazan, Dazan. A dead fish is not sweet in the soup. They are dead, and we share them. They say there's no job in the country. Who said there's no job? Employ more than 50 million youth. Put them in the army. What to eat will not be the problem. Our farmers will make more money. Cassava, garri, ewa. And I keep telling people, I see a lot of people that are short. They are behind. But one thing, one thing is for sure. No matter how short you are, when you get out, you see the sky. The past government, they spent more than $60 billion. They forget that the transmission line is a super highway. They couldn't even make a down payment for a roasted corn. They are talking about electricity. We brought electricity to Nigeria. We are even yet to generate electricity to even roast boli. $60 billion they couldn't pay for a kilowatt energy to even make a popcorn. I belong to a party. Every day they're asking me, "What's your party? What's your party? What's your party? Where's the DJ? DJ, play song for me. I want to dance." Stop the song. Stop the song. The stage is shaking. is shaking. A lot of you have graduated for long and you are still working. But when I come into power, it will be 4 years course for 4 years job, 7 years course for 7 years job. That is why we have a lot of dropout graduates outside. Let me tell you. I want to tell you a story. The story is about the animal kingdom. All the animals say na their wife bad pass. The tortoise, the lizard, the frog come come, come say na im own, na im bad pass. All our oppositions, na their own bad pass. When I traveled, before I leave, let me say this, that whatever you are doing, you should understand that the sideways is different from when you look upward behind. And we have come here today to celebrate. MOP saw a lot of halls. He didn't take us there. He brought us to a town hall different from Bala Blue, Blue Blue, Bulabai. Thank you. Thank you.